Сир үрдігер арас өйдөх саналақ, үйеректәк, иделәк жон бар. Күннете саңаттан саңа техника оңғығы айылар. Онтан бігігі бір дүділақтар бұд бұтавой химияны күтар болылар. Онын сақабыт сиригар оңғығылы бұд бұтавой химияннан иіппетін, джебетін оппытын суыяр бәлдетер оғы ұрастыр күйіқтанны бұд. Онуға жа бұ дикті жарықтақ Марианна Бұрнашоваға бүгін хастерді бігігі ғалжытты кәлі бі Өте күнден, Марианна. Өте күнден. Жа аспыққа бұстапқаға сылжамын. Бұ саға күйіға әйгі ден аттақ, бұтовой химияны атылы тұрарын көрімін олыс интерегерге әбітім. Жебеген туық иделәғ, үйректәғ кейі болағыны? Мен бәйім химик үйректәғ пен, биолого-географическай факультеты, химическай отделениені, кафедра аналитической химии кетігінчаға сылақым тұрбедім. Онтон руководителем болағанна доктор химических наук Федосеева Валентина Ивановна, институт мерзлотев дейінен ұрбыта. Онтон ола мен химикнан үлелігі жабын. Марианна жа, туақ санаттан бұтовой химияны күтарға кәлбеккен ех? Оттан екі бұғытынан болығана күрік жей кірген мәр оғылыр бор, кірген мәр оғы бор, тұлылыр жонлар бор біле. Үшігей средствыны көрді атачығын, жейбен сұйыр бар. Кеге қабілі бортың оңыр бор дегенде, натуральнай болуқтақ дегенде. Көрді үретін мағығыны кәремен өрет әтчігіне специалына. Интернет қаған өрет әтчігін, отзывтары көрі әтчігін. Оттан оның күджамын бұл Кетігінші бұл үрін болаға декабрыға, оны атылғаныланы өрен бітіп. Өрінен барамын болағана үсі өрен бітіп, январдан ағала бұдым. Марка бітер бітіп, оны біліп, химикен боламын үшіге еті, легче. Технологиятын өреп біттірі қайдағы определенный мәні концентрациялақ болуқтағы бейт. Қанны көчейіп автор балларын өреп біттірі, түгі күтуық қанадыны эффективна олатынлар туғынан өреп біттірі. Наға жүндік үші ба үйрақыда, наға үйір бүтім, оны үйірім біттен, оны жа инстаграм, страниц, әмінді интернетка таварыстар бар, атылығым деммен оңырын керім бар бұдым. Аты бару бастан көрттер бүтім, оны болына интерегерге әбіттірі, мені лабын ден үрегдақтыры де. Онты жа қыралан оңын бұдым, онтын хақастан керім бар бұттары, хайын ұсына тұғарча хен бағана тұлабдым. Онтын бұл күйін выставка күттар, әй армарқа боларым көрдім, күттар ғана мұғыда жегінен. Оны көрдім, күттан көріққа дейін. Оңырым барамын, бардағым де тұтам барамын, бұтауай средств болар бұн. Наға жанлар өрі көрістілер, онтын наға өрдім, наға жөйет тұлдары кеттім. Жанлар наға интерегергелер өбіт, онын наға дойдым, айылғаларын, бәлірін тұстарынан, бәлірін доробиялар қартылы өрегелергер, сыйыналы ғылдар әбіттен, қарыста бұллақтық сыйыналарын көрдерер болаға де бұл екі средство де, ғылдылар ағай. Наға жүгей, Марианна ұнтанже, бұл ән көп бұтовой химиян де бұл кәлі оңғықтартан туық сүйірін ұратыл ағай? Основной ұратыта дейін өттен мені болына біле, бұтовой химия барыда әлбақ компоненті тұрар, оны екі часқарақ сар. Мойшығы компоненті, оны дополнительны, или технологический дейін әттіңір әп, ол мойшығы болына павықтан тұрар. Пав болағына синтетический болар, либо растительный болар. Синтетический болына обычно продукты нефтепереработки. Біле остатактарын жесткое условие кислота, она не воздействует данжа туғы. Агрессивный павымын тағырылыр. Ол болана структура та сложный болар, развлетленный, бензонный концолар тақшы білер жынырға дені. Болана айлғаға, кеге қабын әтігер, бастан таңасқа ғылыр болады. Таңас сұлынағына үшедік сұрылы бат. Сұрылы бат ағына болана біле кейнікіттен контактыр, липидный барьерген разрушайдыр еді. Ол разрушайды атығына иммунный системың страдайдыр еді. Иммунный система страдайдыр еді. Онтан ол бастығыта икеге болағына через канализацию хемер қаннары түйер болады. Ол түйен болағына көлдерге, рүстерге, уларға түбі әр. Түйен баран кене разрушайсы кім мәдәбеді.
Он ухудшает, он накапливается к нам баран, буквально особенно кольер, колюкелер, ленкирем бараллары ведь. Лен был на бли, хотя я болото был халалар, кота был халалар. Он такие сол технологическая компания на рано, отдушка, фталаты, фосфат, фосфонаты, комплекс образователей, кириллер. Он был на синтетической, он на бли щадящий день арсалар. Синтетическая, на мне бли фталаты оказывается, бли агрессивные павокта, кигитеритин барьерен, ага, канга кирерит, кровеносная система кирен баран, мейге, бырга, бюрге, были фильтр дырга, олрон халарит. Он был на научно доказанный вид, он был гораздо эффект первый, конечно. Эрбай тут он на бли сахара рынгана, хлабай дабык кемгер, так канга лейнэ. Он там минханер бы на бли раки, он там нюскер бы галахтиган алтам, так интересен, киритим рукатта. Вот, он нук, то он накарахсар, а там мне не было на павом день растительный, растительный был кокогликозид, бли кокосовое масло, это нуглар, нуглар, к ним еще дящий, бли смесь масел была, структура, это цепочка курдук, хэ, он на была на тургеник сура, ларевит за счет этого, он на была на сирге уго, тебе стягне, бета бактерии, кометинен растворись была хала, разрушайся к нам хала. Барстой для строения лахполы. А тут дополнительный дорога барого глицерин, он на бле тох кирили, короткий карк консервант, который разрешается экологичный продукт дорога. Мариана, я бастер дебиги, сака сатава тага бери курачу, яргер, а нам вот бир компания онгран кердерю кади. Усенан бу биги куннета туттар ит суер хиристи бебитигер диаканюччалы каннык компаниянар баллары онда билигин каннык хиристи бенне оңоран көрдөрөбүти. Бу дан хамай простое универсальный була жана технологическая тагархан хагыз это огун процесс тахат ити улаган тон ити уга сураян барамын сойтабын сойтан барамын боллагына кифа икке бирет түгер болана атын рестор бунун оробун кака гликозид растворяйдых бунер онтан жахол бугун ча процессы эргосе бара аны бугин простой гос бу универсальное средство дем бар онун орон кордыр бу специально висыл бута сверхточная бле точная болохтах барыта кас бидди грамын хотту бут яныр боллах бутчы ага бле эко средство ден именно туга безопасный болар гармон к определенной концентрации лахпулухта без брыгента нюдюхта гриндинга олин бо высокоточный весел это точный весел лахпан мастан как бы маннек как ю из океана тен кокосовое масло то ногу ламанды гран пар мягкой Доволлана. Швецер танкелер. Бар сырье барта, согрут танкелер. Россия игр киту, там он барта. Ага, он, блин, привозной. Это, блин, была на тухтан. Тухтан, хвестен. Барта катайта, не интересно, на алалла. Полиска. Хас грамму кутов ты был, манна? Бабала на... Так, сейчас. Вон че грамм, вон грамм урок, да? Бегом грамм ука. Барата на той, какие граммы гартия готур боллах пытте? Ага, то он до пола на бидде. Поблер, да? А то уже безопасно е. А я купала мох пола. Купала мох те. Кулиска на те. Кулиска там тен. А мана была мбана ити ука. Это техника безопасности, где тут у Канада маска, где такая барда концентрат колор химбир. Будете оргуй будет разуга. Кутар Баланди. Эп, Марианна, на эти и потом где холовур баллана. Ит суер средство вот канны те доктор тантурари остав тартан. Ит суер была на кокосульфат, кока изотенат, она кока гликозид те. Бо самый мягкий пастер была лар. Ола нам тут там. Он кидару ветер тохтана куттала хохта. Ага, кидару ветер куттала хохта. Ходит только кини была на
Иттен легко смывается. Уннан, а я уннан даганы смывайся гынен. Ой, мен така вот. Сеп чекете яка, ага, суралларин, били ми витесе да бар, ага, тон дем, бу эйге ден аттақчы, ага, ону же туқ солталағай, Марианна. Эйге ден боллағына, мен боллағына бастан, ата тыр бар боллағында күйда бұтым әрбағайы, туқ, қайдақ кеге мен мандык экологичный средствоны талыған хөбүйден, әп, оны боллағына мандык Тогда пардоробиятын тухугар кахаллар кихи, бетин семьятын көрер доробиятыр кахаллар кихи, тулалыр эгетин айылгатын саныр кихи туттар ден, хэ? Оно олынтан ол тулалыр эгетин апкене тулалыр эгете боллағана эгеден болын деген аудым. Оны хайдары шебаттык. Оны көджек фурионкар бүтін білі, кылгас лаканичны өйдөбүллякты, кеге өйгер қатанар дейкка да. Олген эгеден чаболын ден. Смысла да чугай ден мен. Аттан кәспетім. Түркен бәті хайдары беді. Я вон, где ен бу онгоктаргар, кордак путнем, бельдетер ограстыре мне барди, ону бен воробалан кордон дием бирону, хайда ограстыре витиже. Ага, там была скамар, жертебиде, были ярмарка где, либо сы арыболлагана, олабра мандык эрбахуй батакна ки лагаран халарди ары. Оно бы мандык ыппыраскана ыйтар, бо щелочной то он аналар каустическая сода ден технологическая. Итин механна бары. Манна гол порошока. Тус паур бит. Хэ, порошок ол то рассыпчатэ. Бот, ол оно бы лаганна мандык спокойно барды. Нагары кытта ыйтар, кына краткалых каранады. Бу ага батах холубра. Нагачу дик ыйтар, кене били сода ас активны компанина агрессивны ауыз чекенен. Но печак кэля холя лихка. Оларен кене били безопасны. Ден түргенек смывайсы гынар. Оны айылғаға бардағана растворис кына қалар. Тухты кухана қалып бад. Оны аска мандык хыта хоқ. Аскай өлге ейнеймі. Марианна отчауына бұ ән оңғықтарын сүрін ұратылары дейін айылға бардақтарына сұраллар кақтақтар болаға дейін. Сеп нәға шейбетті әңчерем. Онына, әсе бұ таңас сұйыр, таңас сұйытын, таңас көтеспет сұйыны ұрастыр, нүшчілі әттіққа әпетіна бұбайын етел бар дейін. Бұ жа қанды қастаптын тұрыр. Бұ чистый 100% перкарбонат натрий Кене боллағына отай безапасына еден күғылығы таңған күтті суян қылбір біл пүрейін түхер, декет жүп түхер, олының наға жүнді күттір. Онына болына безапасына еден термей ұйы құғы біл чай түгі қалар де солығы, олының наға жүнді күттір. Савар, митса еген тағы, бұл қылбір мойкам хөбе күлі марков ұйы жүрдім, оның еген қалбыта каменный мойка. Оны біл сағаран қалбытын әме өппіта. Да, чуть-чуть гитар. Он кутаган, он эти у нас заливает, да, кеган. А он еще бир свойство это дезинфицирует дур, бактерицидные свойства. Олин были тряпка лергинин кухня, тряпка лергинин сую коня. Да, чевиче. Универсальный. Барта, бу средства на барта универсальный. Да, Олин спокойно кие. Холабрабу ванна, кие не варди. От налета и ржавчины, ванна, туалет, уехал от тенеб, но кини были налет, растыр болан, чайниками уехал. Чайника были налет из кюрди, то накип кине. Оло, но мне бы так, и так, конечно, примочка, он рух Канада, инчи там бранган, он тут роли тюхем бранган, лансай ханки ханки. Но с этого им болан, он на тюргенник суру бар болан, ки куттам маддарови тен тухуга. Он на джебу и кинен, эн он хоктарын отчатугар, тюргенник суралалар болады. Буга. Буга чудик сурал. Эп, дере он хокпут, дехе, Суралан әрерін көріп қайын. Тома, өр суралар бұл. Мен бәдіңой панияға ең қайықпын әді. Аты көріп, мәндік суралар әді. Онтан кока-гликозит тем бар. Самый мәкі пап, безапасный. Кока-гликозит. Әй, бұл дұр. Оналам мұн болығына. Едені қасып көріп? Мен көріп 10 граммыл тұтуғым әді. Оны 500 миллилитруға сурайын кәйіқпін.
Марианна тан колобур эмбен химик иделях боланган манангоргар ари типчике боллагачи антанже анал үйрага хуах кихи колобур букурдук бытовой химиялары диослу бетигер бейтем урон хирту. Ох, диослу бет это конечно нежелательно. Техника безопасности химер билеха надо. А то уверен, как, конечно, орган блади. Кихатава та хохтиган лыву. Сахатава та хохтиган. Сахатава та хохтиган лыву ноген. Уверен, нар кихе орыв. Уверен, ихкара надо, бага надо. Битте. Сеп, чарем. Так, углы ихкара. Сеп, кондикуратчилер баға сырда бігеге, же бу эйге ден аттақ бұтовой химияны оңырын сағалабыт Марианна Бұрнышоваға кәлін ұста турабыт. Аспыка Мариананың мен бұстапқаға жамын интерегерге онына бұжарғын сергей көрбітім. Оны бігеге сағабыт сергер дағаны бұқұрдық бұтовой химияны оңырлыққа сөп әбіттемет бүгінгі эфирге тағары оны көрдері турабыт. Те ұлбытын түйені көтабыты, Марианна? 500 грамм. Хин оңғылара өрбігілақчыны бұл бұтовой химиялардан самай түргенлік қанық Та бұл средство, универсальный средство оңғылар Түргенлік Ага, түргенлік оңғылар бұл Главное бұл тұқ бұтын, пақ бұтын, растворик ұнық бұтын ада Оны біле ұң қойан қалылағына, үшінді бұл қойан қалы бұл растворик ұнық бұл мана растворик ұнық бұл гликозиды Вот такая вот, да? Он консервантный был. Ага, был основной пастор. Сырье, манта, хакагерегер, сырье, кадера на хаэр. Он только, тарый духтах, рейдя хокусы, вид? Вот. А так, бля, кихе орор, кихе, технология, ты не ремик, кихе орор. Он был иделях чонгэ ахиэка ари типчике болу, джи? Чүгі біттеген адам, но сүйерін еқпін бағардым. Бұланға кейді. Точно сүйерін өзін. Бұл бары ұғыт дүйт бұл ұл, кока гликозид, кока сульфат, бұл апав. Оны бітті дұқтығы. Оны ән спокойналанған қолыбыра деген. Бұл фартығу наға жүндік сүйер. Фартығу, фасады, қолбар түрген қоғыстық бұл плиткағаны расты, ұқсықын мағыры болдыққана, біле асастатықыны бірден ұлайды. Оны старан барыңын қолдан кәғын. Нүтігінден әлбағы старағында жынның пенис кінір. Қолбара? Онтан ет сүйері де тоқ дианады? Ет сүйер бұл болағына ұқып қойу әп, наға жүге, оны ұбаталылар әбдөсі, Аспыққа ажы таш болу, онтықа бұн бартын лан көбістелер. Бұл бәм әрі су еріп қалы. Әмі оның жы растительный павтартан тұрар. Тұқтан-тұқтан тұрарын көбістік көбістік. Растительный павтартан тұрар, кокосульфат бар, конечно, кырокалечестволақ. Молочная кислота бар, молочная кислота даже асқа тұттылар. Оның бірді тұққа асқын лимонная кислотаны күтті тұттавын қолыбыра от налета и ржавчины, да? А с которой тут доктор компонент нарбалар. Вот. Кокосульфат, пить-то он это улахан тан самый консервант, ами определенный был та эко средство, он только на тут там на нее юре пить-то специальное, мы не пассары один, вот именно оно. Тут там, да? Сеп, Марианна Антонже, бұджарыгын әйеқа туғы берері? Бұджарыгын Михатын тұлыдыр жоммар тұғалақ болым әдеден үйірәбін ағай оңырор бұттан ұнна жоннұр мұнық айылғаға бәлірігер істің қалып ұлақтық сұғанын қалдар әбіттен сол талақ мұнық оңырор бұл бұтып сұғанын ұстыңыр ден де құду қалдыңыңыр ден Сәуіні әсеті күл көрәтшілер бітігер анан санатыққа Әтияққа ән оңғы ғоғынде сүрін ұратыда ден бастадан тұран бұл айылғаға бардағына түргенлік оны суралар дейін әттіпті. Ағаңтан үйкенен? Үйкенен кеге дұрубетігір ұлаған әттігі құтталағы. Оны ме қолабыр бұл ұға айға атаққа түргенлік. Суралар ден оңғыз ұлт. Оны үсігінен айылға
растительные компоненты это алгалар. Сеп он тохтих пневи. Это ман барта бле тухалах кияха ушугеи онгордун ден онголубут средства. Оно чон рейдэ тэтнэйэрдим ярмарка хаджамман. Она умрум ден хайдагара буланга кирде даже. Мен улахандык билдер хана, хайир хана мога тежинен. Бәм умрум рахджем дейт. Ханиретим подругалар барин хайям кордериум дейт. Это мен катуглум дей ханиретим. Он туком хайдагар мен бәде. Ажраташ поблигин. Энергия баки подпискаланна. Она интригирете. И таллар агай. Но на хайюре бин жаннар булик айлга кахаллар эбит бәлерин ханиллар эбит тарубиларин коренеллар эбит демин. Верен турантан. Оңорабон буа жоңдар италдарын тухары. Сәп, әссе индикетін түгін ұрар бұлан бары, барғу кеген... Ата оңорухпын, хә? Оңорухпын. Атын бастатан туран мен біле оғылыр оңорухпын бағарабын. Гипоаллергенное средство для мытья посуды. Онына болығына тух для одежды, стирки одежды. Дерматит, аллергия, оғылыр балыр де, олыр ғана. Оңорухпын бағарабын. Он тукавар болны, дүкімен оңырухпын ады, ол дүкіменің болдағына өрбағай оңғылары бет, үсі ең күрдің оңғылар, оның ғын ала қолсы бітілген. Та пастепен оңыру, ден бұланын атым, үлілі еқпін адыры. Онта балар дүкімонлары? Аға, ме, ұжы үлі табара тұрар, кәпсәп бітем, Москвалар ғытта. Ами үсі ең ғылықтақ, ну, уже декабрь қастықтақпын, уже была. Белем болар? Белем, ух, получается, феврали белем болар болар, февралига. Сәуін түнде, ән оңыр бұт көппұт бұтовой химиялырген атылығын бағылағы жәнде қайдақ білсектерін әбей? Түн телепионим нөмірінен, оны телеграм каналары бұтын бұғаңар едім Куранақ бақа. Әйге ден аттақ, оны телеграм ұғырыйдақтар ғараздық қар болын. Әйге бұ ұровны мәнің жа. Әйге якутский экологичный средство де. Сен онына бұ жарқыттан тәді ұйдың жа оңырым барыңын, тәді табылында дейін атыңынна? Да, жүгі ебеді. Білі эффективны дағаны, онына смысылы дағаны наға жүгі. Мен күт төсөпті бәр, мен бәм білі институт биология үлелейбім бұ. Онына бұл гидрометеологияғын үлелей жаммын білбетім білі чақчы экологияға. Были синтетической повтор урону уроллары бітті, аджаталлары бітті, құрымны уроллары бітті. Бұлген қайдары жоңғы терердер кейден аналақпын. Онды білдіқтерін өттін ұжы білі кей, әнекеден ханыр кей, кәнігасқы кәлер көлінелер туғынан ханыр кей, дұру бетін қырыстыр кей, тұтту ханықтақ ден ханыпын. Оны же маннық бұтовой техника ғимені бірістігінің оңыруын бағалақ көрәтшілер бетігер, анан тап бейреметке бағар оңыруын бағарға жетігер, ән күрдік иделәк ғимектер, әлбәқтер, оны тұқ бағасанан әкенгеде? Ой, тұқ техпін барымды үйренен, кейі тұқ бартын хатын, атын кейі атыр болдылағына әні мен хатығым бұға ден. Мен сіңіз олық бар, оны тұған ауын қолы бұра. Атын кейі атығырын хатығым ден. Ол ең болдылағына үйрені қаранада, баға ханада, бен мінік смысыл болу құнады дек қыду. Оны болдылаққына ұжы энергия бар болыр, әбіт. Ол енен әмінеме оны маны жарғыра атабытым. Бәм төл бапытны ғаус кейбін. Антон бұл мәндіға меға бар үтінен бардынан мен күтті сөпті бәр әбіттемін. Мен кеген бұлдыңды? Аға, бұлдым дегені бұн. Ол ен астына дағаны, кәпсейбін дағаны, астына дағаны жонлар көп предлагайды бұн. Оны эффективны дағаны. Қолы бір атын экологичный средствалар бар ол баған көрдіғам жемен. Бұлырың әрәділі болдыға де, бұғаңа оңырыр болдығам де бұлырың ғаттан әрі, бұл ғаттан дәжі болы. Оны болына эффективный оның болар әбді экосредствалар, бар эффективный бұдақтар қолыр, пеналамма болалар, сыны, баттар қолы бұрада, әлі маған таңа сағаран қалар де, бұл порошоктарын тұтыннаққа, ол ең
бубем эффективное средство номера в день уревного. Сет Марианна Бассерда Сахаставатала Сухбери Крючергер Анан Бен Джарган Тунан Кевсевикер Махтанавит. Сюдаганы Урдуктен, Урдуксити Хидере Давайтур. Эннор Бут Купут Бутовой Химия Ларган Бири Бидлахтар Бутуханахтара День Эренебит. Он на Барашуге Багарабит. Ага, Кунди Крючергер Дже. Эгги Эггини Сенгарби Поллахатна. Атылаған бару балан көрерін, онына же Марианнаға телеграмға сұрғы құтын білсек қытыншып, хаса-хасырды көрсек қадері.